Orèng dengghi nèka èkamoso rejekkè. Orèng sè èkadengghi èkasemma' bân rejekkè. Dhâddhi, empèyan mon èkadengghi bân orèng neng-enneng, rejekkè empèyan jhâ' la tamba marèna. Pangoca', bilâ kèng? Jhâ' tanya ka engko'. Satu om rejekkè Allah tanya ka engko'. Rèng sabbhâr nèka pajhât paè', Pak, tapè nyaman di budina, happy ending. Husnul khotimah, Pak, nyaman di budina. Kor padâ sabbhâr, padâ bân jhâmo, wa'a. Jhâmo nèka paè', kèng masehat. Cabbhi panèka peddhis, pas sè nis-manis nyaman, kèng jhâ' nya'-bânnya'. Halo, moros. Dhâddhi manossa nèka jhât kodhu bâdâ ongghâ toronna, karna orèng panèka pajhât lakona mon ta' ongghâ. Anèka ghulâ mangkèn ongghâ, marèn toronna. Rejekkè sè nèka kèya kadhâng la lancar, kadhâng la toron. Anapa? Abâ' malè ta' sombong. Orèng nèka mon soghi malolo. Labaghau fil ardi, maka akan melewati batas itu pekerjaannya. Sombong talèbât, orèng pakon ding-duding molod anu. Iyâ, sè duding endâ' jhâ' terro pèssè. Anu, rowa sè padhâsa'an, pas jârèya papènggiran, iyâ, arè, arè, iyâ. Mon rèng soghi, mon sè ta' andi' jhâ' dâ-iyâ dâ-iyâ jhâ'. Arowa dâ' orèng mangkat, pas kendur jhân ka bapa'na.